Asue Ighodalo, the PDP governorship flag bearer, and Governor Godwin Obaseki were warmly received as Asue Ighodalo takes his campaign train to Owan West local government area of Edo State ahead of the 21st September governorship election of the state. AI promised the people that he is ready to put an end to the untold hardship occasioned by economic downturn. He reiterated that he will consolidate on Governor Godwin Obaseki's administration achievements. Osarodion and myself, Excellency don give us work o. As we dey come here, he say this Afuze, say he wan reach am, but he do many other things. He don nearly reach am. Make una reach am. Because Afuze must come back to world standard. He say, "I don settle work for now." We must continue the thing. We must make our people happy. All the things wey dey cause us trouble, we must resolve am. The road, e don build road for us. Another road dey there wey e don build for us. We go build more road. Our farmland, we go make sure say people wey dey go farm fit go farm. If you wan sleep for farm, you go sleep for farm. We dey do cocoa before. Where the cocoa? Plantain, we wan do am now, make we get company wey go dey do plantain derivative. Plantain dey, cashew nut dey, oyibo like cashew die. Make we plant cashew, send am to them. Time don reach, eh? Time don reach, make we take our tongue, count our teeth. Make we talk say we reject suffering. Wetin I talk? We reject punishment. And we reject bad people. Abeg, use this finger go vote. Press am. Umbrella, umbrella. Asue no go dey na umbrella PDP. Wetin I talk? Umbrella PDP. PDP. Asue for governor. Governor Obaseki, while also canvassing for support for Asue Ighodalo, assures the people that AI and Osarodion Ogie will not disappoint them. I thank Owan East. I thank una for the support wey una give me these 8 years. And to say that as I dey go, I dey leave una in the hands of people wey sabi, wey go continue from where I stop. And by the grace of God, una go support them pass as una support me. Because one thing I know be say they go do pass wetin I do. They go do pass where we dey now. So, I now formally present to you your next governor and your next deputy governor. Asue Ighodalo. Other leaders of the party also lend their voices. We and Owan West, we get relationship. So I dey beg una, abeg, the person wey una go vote for 21st na this party's candidate. Abi? Because wetin Obaseki don do, I no fit talk am finish. Na PDP na get Owan West, no be so? People wey dey inside canopy sef plenty pass those wey stand. The people inside the canopy, they are more than those people standing here. Owan West is for PDP. Right from day one, we have always won Owan West. I change. I change. Today, our governor is here. Yes. Today, our deputy is here. So. Today, our next governor, Asue Ighodalo, is here. Incoming. And his deputy, Osarodion Ogie. Incoming. On the 21st of September, we are going to do. Mejuwa kọrin na ẹ̀yà gèlè o. Oya kí o mejuwa kọrin na ẹ̀yà gèlè. Oya kí mejuwa kọrin na ẹ̀yà gèlè o. Oya kí ẹ̀yà gèlè o. Oya kí o mejuwa kọrin na ẹ̀yà gèlè. I wan tell una say na only one candidate we get for Edo State for this election. And that candidate name na Asue Ighodalo and Osarodion Ogie for deputy. I wan tell una say that day, make everybody dey field. When una vote finish as women, I trust una. Make una no comot until dem count the vote. Una see all of us. go go back to our house go sleep. Una hear me? Una go do am? Asue for governor, Oke for deputy. Asue for governor, Oke for deputy. The campaign train continues. Jude Aweke, reporting for VOS TV News, Benin.